Кэрэ аҥардарбыт хайдах буоллулар? Бу ааспыт күннэргэ утуу сүгүү дьиэлэриттэн кимиэхэ да эппэккэ тахсан баран сураҕа суох сүппүт кэрэ аҥардар тустарынан аймалҕан интернети бараата, дьон-сэргэ уоһуттан түһэрбэккэ кэпсэл оҥоһунна. Онуоха араас сурахтар тарҕаналлар, бу куораппытыгар маньяк баар буолбутту диэн кытта этиилэр бааллар этэ. Онуоха оттон сабаҕалааһын дьиэтиттэн мин мээнэ тахсымаҥ, онон сэрэхтээх буолуҥ диэн этэр-сэрэтэр түгэннэр эмиэ баар этэ. Бу төһө оруннааҕый? Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, эһиги санааларгытын эмиэ суруйан иһэрин диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онуохаттан сабардаабыт хамсык ырыытын дьон өйүгэр-санаатыгар дьайыыта дуу, эбэтэр дириҥээбит социальнай кыһалҕа дуу. Түрдүнүккэ тутаҕыс 97 биһиги студия нүөмэрбит итиэннэ WhatsApp-пыт нүөмэр 8 914 279 сүрбэкки 62. Үтүө киэһэнэн, күндү көрөөччүлэр. Биһиги үгэс буолбут бэйэбит студиябытыттан эһигини барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт уонна бүгүҥҥүттэн саҕалаан бу биэриибитин бу бэйэбит студиябытыттан саҕалыыбыт. Онон бастатан туран биһиги коронавирус ыарыытын утары вакцина быһыы туһунан кэпсэтиэхпит. Бу маны хайдах ылыахтаахпытый, туохха дьайыылааҕый, манна эһиги бэйэҕит итиилээх, санаалаах буоллаххытына, биллэн турар, биһиги нүөмэрбитигэр эмиэ суруйуоххутун сөп. Төлөпүөммүт уларыйбат, 8 914 279 сүрбэкки 62. Бу коронавирус утары быһыыны хаһан оҥотторуохха сөбүй, прививка дьайыыта хайдаҕый, киирбит ыйытыы элбэх этэ бу тула, онон бу ыйытыыны барытын түмэммит бүгүн эһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытыгар хоруйдууругар көрдөстүбүт, туһаннаах специалист, Центр СПИД иммунопрофилактикаҕа кабинетын сэбиэдиссэйэ Марианна Валерьевна Александрова. Кини бүгүн биһиэхэ эһиги көрөөччүлэрбит ыытыыларыгар хоруйдуоҕа. Марианна Валерьевна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Талба, күндү Сахам сирин дьоно. Ты биһиги билэрбитинэн ити коронавируһу утары быһыыны аан бастакыннан быраастар ылбыттара. Оттон эн бэйэҥ ылбытыҥ дуо диэн бастатан туран ыйытыахпын баарым. Балаҕан ыйын 18 күнүгэр биир республикабытыгар бу бастакы коронавирустары охсуһар быһыы кэлбитэ. Бу Гамковид-Вак диэн Гамалея аатынан микробиология уонна эпидемиология института оҥорбут вакцината. 42 доза кэлбитэ. Бу 42 дозаны медицинскэй үлэһиттэр ылбыттара. Олор быстарыгар мин эмиэ ылбытым бу вакцинаны. Вакцина иккитэ бэриллэр. Иккис вакцинациям кэнниттэн бу коронавирус утары охсор эттиктэрим миэхэ 23 аҥаар буолбуттар этэ. Бу үрдүк көрдөрүү буолар. Холобура, биир пример аҕалыахпын сөп өссө. Бу биһини кытта быһыы ылбыт быраас дьиэтигэр кэргэнэ коронавирустаабыта. Биир дьиэ олорбуттара. Бу быһыы ылбыт буолан, бу быраас бу ыарыыга ылларбатаҕа, сыстыбатаҕа. Оччоҕо күүстээх дьайыылаах диэн этиэххэ сөп Ааһа, бу быһыы да үлэлиир диэн этэбин ол иһин. Аха. Марианна Валерьевна, иһин биир оттон бастатан туран көннөрү киһи быһыытынан интириэһиргээтэххэ уонна ити бэйэҥ ылбыт киһи быһыытынан баһаалыста биһиэхэ бу дьоммутугар сэргэбитигэр эмиэ сүбэлиэххэ. Дьэ, ол кэнниттэн хайдах дьайарый? Эн бэйэҥ көннөрү киһи быһыытынан эттэххинэ, туох эмит сибики биллэр да? Оттон бу вакцина буоллаҕына побоч инструкция сылдьарынан бу побочнай побочное действиелаах эмиэ буолар һэ. Холобура, бастакы үс күҥҥэ гриппка майгынныыр симптомнар буолуохтарын сөп, киһи төбөтө ыалдьыан сөп, сүһүөхтэрэ ыалдьыан сөп, температурата үрдүөн сөп диэн мурулла сылдьар. Ол гынан баран бу 42 ылбыт киһиттэн биир эрэ киһи бастакы ылбыт күнүгэр төбөтө ыалдьыбыта бигэргэммитэ. Онтон бу атын икки туох даҕаны побочнай дьайыыта суох биһиэхэ ааспыта. Укол бэриллибит сирэ даҕаны испэтэҕэ диэххэ. Дьэ тэҥэ бүттэ. Оттон бу билигин хас вакцина баарый күн бүгүн? Билигин төһө элбэх вакцина баарый? Иһиллэр дуу? Аха, эмиэ сибээспит бытааран эрэр. Марианна Валерьевна? Аха, дьигинэн чуобайта тахсан испиппит. Аха, бу вакцина күн бүгүн төһө элбэх баарый? Отобутюрдон икки доза кэлбитинэн пока пока кэлэлик уонна бу ый бүтэһигэр иелээн ыскы ыйга биһиги сүкүүтэбит именно медицинскэй үлэһиттэрбитигэр оҥоһуллар вакцина кэлиэхтээх. Оччо уопсай массаҕа тахсара ыраах да? Уопсай массаҕа нэһилиэнньэҕэ кэлэр сылга күүтэбит элбэх дозаны. Иккитинчи сүрбэ биир сылга диэ. Бу тута көрөөччүлэрбит ыйытыы ыыталлар сөп. WhatsApp-ка суруйалларыттан ааҕан иһитиннэриэххэ, коронавирустаабыт киһи прививка ылар дуо диэн. Коронавирустаабыт киһи харыстыыр эттиктэрэ 2-3 ый эрэ сылдьалларынан бу син биир быһыылыахтарын наада. Били антитела диэн үөскээбитин үрдүнэн да? Антитела, аха. Оттон той да 2-3 ыйынан бүтэр, сүтэр ол антителалара. Ол ата вакцина төһөр сылдьарый? Ол быһыыбыт? Быһыыбыт 2 сыл, кырата 2 сыл диэн суруллар инструкциятыгар. 2 сыл харыстыыр. От эти иккитинчи ол билигин бу кэлбит быһыыны кимнээх ылыахтарай? Урут этэллэр теди быраастары кытары учууталларга биэриэхтэрэ диэн. Оттон медицинскэй үлэһиттэр былааҥҥа олороллор. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр онтон непосредственно ыарыһахтары кытта бииргэ үлэлииллэр уонна бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ сии-сиин кэтэллэрэ ыарахан, ол иһин уонна образование үлэһиттэрэ, социальнай эйгэҕэ үлэлиир үлэһиттэр бастакы очередь ылыахтаахтар. Уонна билигин ити холобура вакцинаны ыла тиийдэхтэринэ доруобуйаны чинчийии өттүттэн үлэ барар дуу, холобура баҕар кини коронавирустаабытын билбэккэ сылдьар буолуон сөп, ити били сибикити билбэккэ эмиэ хардыахтарын сөп диye. Оннук түгэҥҥэ эбэтэр ыалдьа сылдьыбыт да буоллаҕына диэн, эбэтэр ыалдьа сылдьар буоллаҕына вакцина оҥоруохтарын сөп дуо? Аха, быһыы ыла кэлбит киһини эбэһээт быраас көрөр, ыалдьа сылдьар буолуохтаах, температурата суох буолуохтаах уонна бу хроническай ыарыылаах киһи ыарыыта бэргии сылдьар буоллаҕына эмиэ ылбат. Коронавирустаабытын бэрэбиэркэлиир аналиһы туттарар наадата суох перед вакцинацией. Оттон ыалдьан бүппүтүн кэннэ төһө буолан баран вакциналар үчүгэй? Ыалдьан бүппүтүн кэннэ 2 нэдиэлэ ааспытын кэннэ вакцина ылыан сөп. Ити били иккитэ отрицательнай диэн буолбутун кэнниттэн оны иккинделин ааҕыбыттар. Марьяна Валерьевна, манна дьэ ыйытыы бөҕөндө киирдэ, онтон олох уоталпакка ааҕан иһиэххэ. Автобуска үгүс киһи мааската суох эбэтэр аатыгар эрэ сиҥэйитигэр тардынан баран сылдьар, онтон тротуарга уулуссаҕа мааскаларын устан кэбиһэллэр уонна иннилэригэр-кэннилэригэр иһэр дьоҥҥо тыыммыт салгыннара туман буолан турар салгыннарын эҕирийэн ааһалларын ончу да дьалайдаабаттар. Ити буолар биһиги улахан алҕаспыт диэнэн. Онон итиилээхпин автобуска уулуссаҕа полиция, волонтердар, дружинниктар баар буолуохтарына общественниктар кыттыылаах рейдэлэри ыытыахха, масочный режими кэһээччилэри протоколлаан ыстырааптыахха, докумуона суох дьону опорнай пууннарга аҕалтаан личностарын быһааран протокол оҥоруохха. Маны маннык миэрэни тутустахпытына эрэ бу дьаҥы кыайыахпыт диэн ити көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Билигин өссө ыйытыылар бааллар, онуоха көрөөччү эриэн кэллэ. Марьяна Валерьевна истиэххэ эрэ, истэбит, үтүө кээһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Үтүө кээһэнэн. Үтүө кээһэнэн. Мин була маннык ыйытардаахпын. Бу ойтон эрийэбин. Истэхиттэ. Истэбит, истэбит, баһылык. Мин булаана бу ыйытабын тахсен. Олор эти 65-тен үөһэ саастаахтарга вакцина биэрдэхтэринэ, ол кэнниттэн Ол кэнниттэн былаана ыалдьахтарын сөп дуо диэн. Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр. Чэ, саастарына хайдахха? Хайдаҕый? Бу гам ковид вактин вакцина 10 астартан алтоннарыгар диэри оҥоһуллар. Онтон бу вектор диэн бу саҥа регистрациятын ааспыт вакцина эпивак корона диэн ааттаах кини алтоннартан саастаах дьоҥҥо көҥүллэнэр буолар. Биһиэхэ пока гам ковид вак диэн бу вакцина кэлбитэ. Ол алтон бесертин үһэ көҥүллэммэт да? Алтоннартан үһэ көҥүллэммэт аха. Онтон оҕоҕо хайдаҕый? Уон саастарыгар диэри оҕолорго оҥоһуллубат. Тоҕо диэтэххэ, оттон үчүгэйдик ситэ чинчийиллэ илик буолан бу оҕолорго пока бэриллибэт. Марьяна Валерьевна, дьон араастаан суруйар дии вакцина тула ити кистэл буолбатах, ити бары даҕаны көрө-билэ истэ сылдьабыт. Ити суруйуулара төһө оруннааҕыйан санааҕар? Бу били этэргэ дылы биһиэхэ суруйан ыыталлар, тоҕо биһиэхэ биһи вакцина ылабытый, ылбаппыт диэн этиилэр игин. Итинтэ эн туох диэн этиэҥ этэй көрөөччүбүтүгэр? Оттон биһиги билиэх тустаахпыт бу ыарыыны биһигини вакцинация кыайарын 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 биһиги билиэх тустаахпыт. Ол иһин вакцинацияны утарар олох сыыһа дии саныыбын мин. Уонна бу массово элбэх вакцина кэллэҕинэ, холобур массово нэһилиэнньэ ылара наада. Оччоҕуна эрэ кыайыллар бу коронавирус. Бу ыйытыыларга киирэбит. Онкологиянан ыалдьыбыт киһи 65 саастан үһэ саастаахтар ылыахтарын сөп дуо диэн. Онкологияны ыалдьыбыт дьон. Хроническай ыарыылаахтар уонна бу иммуно иммуномодулятор, иммуносупрессант иһэр эмтэри иһэр дьоҥҥо көҥүллэммэт бу вакцина. Вакцинаны сорох дойдулар утараллар дииллэр дии. Туох диэн этиэҥ этиэ онно? Ото киһи арааһына мнениялаах вакцинаны утарар киһи хаһан даҕаны эбэһээт баар буолар вакцина утарааччылар. Ол гынан баран онтон биһи кини буоллаҕына бу инфекционнай ыарыылары именно вакцина эрэ харыстыырын уонна вакцинаны эрэ кыайыбыт. Оны билиэх тустаахпыт. Тыа быраастара хаһан ылалларый диэн ыйытыы бар. Онтон бу ый бүтэһигэр или аныгыскы ыйга кэлэр вакцина. Ковид страховой случайга киирэр ду диэн итиэнэ питиэхин хөптүн не? Тери атын ду? Ковид страховой случайга киирэр бу быраастары ыйыталлар да? Билбэтим бырааспын диэбэт. Страховой случай буолар аха. Сөп. Вакцина кэнниттэн антитела төһө өр сылдьар диэн ыйытар. Икки сыл диэбитиҥ да? Икки сыл сылдьар. Кырата икки сыл. Онтон ковидтаабыт киһи иммунитеттанар дуо уонна төһө өр кэмҥэ диэн ыйытыы бар. Ковидтаабыт киһи икки-үс ыйга антителата баар буолар. Онтон сүтэр. Уонна арааһынай холобура чэпчэкитик аһарыллыбыт буоллаҕына антителата олох аҕыйах буолар, онтука вообще биир иин ыйара сылдьыан сөп. Үлэлээбэт дьоҥҥо биэрэллэр дуо бу вакцинаны диэн ыйытар уонна доруобуйаҕа охсуута суох дуо арааһа арааһы барытын суруйаллар дии ватсапка диэн суруйар көрөөччү. Оттон биһиги пока олох аҕыйаҕы күүтэбит, ол иһин нэһилиэнньэҕэ пока быйыл оҥоһуллубат. Кэлэр сылга биирдэ элбэх элбэх вакцина кэллэҕинэ дьэ оттон саҕалыахпыт вакцинацияны. Отучи вакцинаны чоҕуну барытын үөрэтиллэ илик диэн этиэххин сөптө бэтэр барыта чуолкай бу хайаан даҕаны көмөлөһөр диэн 100% толору эрэннэрэҕин дуу? Бу вакцинаны Гамалея аатынан институт микробиология оҥорбута. Бу буоллаҕына институт, олох элбэх вакцинаны оҥорбут институт. Бала утары, чума утары барытын бу кини оҥорбута. Ол иһин буоллаҕына бу түргэнник оҥоһуллубут вакцина, потому что кинилэр билэллэр хайдах барыта на основе аденовирус оҥоһуллубут вакцина. Онтон бу холобун бэйэм ылан олоробун, ол иһин бу антителалаахпын үчүгэй диибин. Марьяна Валерьевна, биһи билин кылгас тохтолго барыха, онтон көрөөччүлэрбит ыйытыылар олус элбэх, онно киириэхпит, онон реклама кэнни көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыларгытын суруйалар охутун сөп, 8 914 279 сүрбэккэ 62, итиэннэ студияҕа нөмербит 42 38 97. Эриэн кэлэҥҥит ыйытыыларгытын эт куоласкытынан эмиэ биэрээр. Биһигинин бииргэ буолуҥ. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Масштабный конкурс «Бриллиантовые нотки» в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» будет проходить в формате онлайн. Ждем для участия все творческие коллективы и отдельных исполнителей со всех уголков нашей республики. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидий в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работа в якутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Өссө төгүл үтүө өссө төгүл үтүө киһанан күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин өссө төгүл санатабын Центр СПИД иммунопрофилактикаҕа кабинетын сэбиэдиссэйэ Марианна Валерьевна Александрованы кытта кэпсэтэ олоробут. Манна көрөөччүлэрбит ыйытыылара олус элбэх. Марианна Валерьевна өссө биирдэ бие көрөөччү бар да? Алло. Аха, эриэн кэлээрин төрдүнүккэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ. Дьэ бу ыйытыыларга тохтоло суох киирэн бара туруохха олус элбэх ыйытыы бар. Онтон дьэ варфарин Никомед постоянно иһэр дьоҥҥо механическай клапаннаах дьон ылаллар дуо вакцинаны диэн. Марьяна Валерьевна? О, скайпы баран халла. Күнү көрөөччүлэрбит оттон билигин бу вакцина диэн олус туһалаах, онуттан наадалаах тема буола турар. Онуоха бу билигин Марианна Валерьевна сибээһэ тубустаҕына, киниэхэ биһиги эриэн тиийдэхпитинэ кэпсэтиибитин салгыахха. Билигин көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр, ону истэн кэбиһиэххэ. Алло. Алло, дорабаларың үтүө кэһэннэ. Дорабо үтүө кэһэнэ. Мен бу специалисттерге вопрос беріп барабын. Эн ыйытан кэбис, билигин Марианна Валерьевна холбонноҕуна мин ону этиэҕим. Аха. Истэбит. Туох ити уруттаана былырдаха хэригэр эмиэ коронавируска дүгүөрү кэлээдибит эбит силдиктиэн аатыран. Онно боллаан ити үксэн боллаана күччүй оҕолор иҥин булан тарҕаталлар эбит. Ити биһиги боллаана үөрэх дьаһалыгар уонна ити оҕо тэрилтэлэригэр оҕолор ыһырытыннар миэхэ бар ити оҕолор аҕалан дьонноругар хутуйаллар быһыылаах улахан дьоннорго. Мин оны ити тугунан аудио-системаны үөрэнэллэригэр ити туохтуом этэ, баҕарыам этэ дии саныыбын. Оны ыйытаар гынабын. Үксүн оҕолор тарҕаталлар быһыылаах. Оччо оҕолор үөрэнмэттэрин баҕарабын диигин да? Отон үөрэнэллэр гынан бар ити урукку кудугити тугунан телефонунан ити интернетинэн. Дистанционный. Марьяна Валерьевна итиннэ эн тугун этиэн этиэххин сөп ту ити үөрэх чаһыгар оҕолор тарҕаталлар диэҥҥэ? Оннук диэн атын үөрэниэхтээхтэр буоллаҕа. Бэтим итини кыайан этэр кыаҕым суох. Оҕолор тарҕаталлар диэн сөп ту сыыһа ду? Оҕолор тарҕаталлар диэн мин ханаабар сыыһа. Чоҕуна биһиги ханна баҕарар ичигэргэ сыстыахпытын сөп буоллаҕа дии. Ити вакцина туһунан дьэ бу механическай клапаннаах дьон ылаллар дуо диэн чуолаан варфарин Никомед постоянно иһэр дьон диэн ыйытар. Ити итигэ хоруйдуххара. Бу хроническай ыарыылаах дьоннор уопсайынан бу инструкциятыр хуруллаһар олох с осторожностью с осторожностью диэн уонна сэрэнэн олох туохта ыарыыта бэргээбэт бэргээбэт кэмигэр эрэ бэриллэр. Оттон быраас көрбүтүн кэннэ биирдэ бу перед вакцинацией иһин бир быраас көрүөн наада. Ото сүрэҕэ пэлэсэлээх буллаҕына диэн имиитии бар. Тол хаһан эпэрээссийэлэммитэ, хайдах ааспыта, онтуката барыта эмиэ көрүллэр. Ити вакцинаны оҕолор хас саастарыттан ылалларый диэн, ылаллар да суох дуу диэн ыйытыыга биһиги хоруйдаабыппыт уон аҕыстарыгар диэри оҕолорго ылбаттар диэн буолла. Грипп утары методводтаах киһи ковид утары вакцинаны ылыан сөп дуо? Вот грипп утары туох медотводтааҕый? Холобура, аллергиялаах на куриный белок туу или туох туу диэн. Противопоказаниета бу ковид вакцинацията пока оҕолорго уон аҕыс саастарыгар диэри диэн беременность уонна обострение хронических заболеваний диэн. Олор ылбаттар. Олор ылбаттара. Өссө грипп утары туох медотводка Чолкайдаабатах. Өссө биирдэ көрөөччү эрийэр, истэбит үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн маннык боппуруостаахпын. Мин декабрь ыйга холобур Москваҕа эмкэ барар буоллахпына, коронавируска прививка ылыахпын сөп дуу, суох дуу? Сөп, махтал. Дьэ, баҕалаах дьон бааллар эбит, Марьяна Валерьевна. Холобура, кинилэр билигин төлөбүрдээх да туран ылыахтарын сөп да. Кыайан ылбаккыт вакцинация. Тоҕо? Отон нэһилиэнньэҕэ кэлэр сылга биирдэ саҕаланар вакцинация. Быйыл вакцина кэлэрэ медработниктарга эрэ туруоруллар. Хаччы төлөөн тутулбаппыт. Хаччыга туруоруллубат бу босхо бэриллэр вакцина. Сөп. Аны туран буллаҕынан бу WhatsApp таридда бытаарар. Уус Алдан улууһугар вакцина эһиил кэлиэҕэ диэн буолла. Опсияны улуустарынан. Гепатитты сылдьыбыт киһи вакцина ылар дуо? Гепатит А диир. Ылар да? Ылар. Сынньалаҥ кэнниттэн ыарыы элбээбит курдук дииллэр. Сынньалаҥ кэнниттэн кэлбиттэриттэн 65 үөһэ саастаах дьону вакцина хайдах улаата? 65 саастаах дьону вакцина тоҕо ылбаттарый дьон диэбит. Ото бу ковид-вак диэн вакцина противопоказаниетыгар оҥорулла сылдьар. Бу уон аҕыстартан алтоннарыгар диэри дьоҥҥо туруоруллар. Онтон бу саҥа оҥоһуллубут вакцина вектор киэнэ алтоннартан үөһэ дьоҥҥо саастаах дьоҥҥо бэриллэр диэн. Ол Холобура, сылга ол эпивак корона диэн кэллэҕинэ саастаах дьоҥҥо эмиэ туруоруохпутун сөп. Сүрбэ биир сылга эһиил. Эһиил аха. Сөп, өссө көрөөччү кыттыһар истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здраволоро. Здраво. Уус Алдан Диксиниттэн Афанасьев Егор Егорович. Мен маннык ыйытыылаахпын. Бу сэбиэскэй былаас саҕана бу маннык ковид 19 диэн эми ыарыы эмиэ буола сылдьыбыт диэн хааныр маны телевизорга кэпсээбиккит. Онтон буоллаҕына билигин бу билиҥҥи ковид урукку ковидтан туох уратылааҕый уонна урукку тугу архыыбы хаһан ол кинилэр сэбиэскэйдэ син биир эмтээбиттэрэ чуолкай буоллаа дии. Онньа гынан ол архыыбы хаһан бу тугун вакцинатын эҥинэн кинилэр сэбиэскэйдэ хайдах оҥорбуттарын ону билиэхпин баҕарабын. Сөп, махтал диэтинник туга тиэҥэ тимирэн үлэринэ? Коронавирус оттон хас да арааһа баар уонна бу саҥа үөскээбит ыарыы буотах коронавирус диэн ол иһин буоллаҕына бу хайдары саҥа дии саныыллар. Ол гынан коронавирус араас көрүҥэ баар. Почти оттон уонтан тахса сүүрбэччэ көрүҥэ баар. Онтон буоллаҕына бу мутацияланан мутацияланан бу билигин COVID-19 диэн онто саамай киһиэхэ бу дьайыыта куһаҕана билиннэҕэ дии бу. Ол иһин бу саҥа ыарыы диибит. Оччоҕуна билиҥҥити ити ковид-19 диэн ааттанар да? Ковид-19 диэн ааттанара. Аха. Коронавирустаабыппын билбэппин, анализ утарбыппын антитела суох диэбиттэр, салгыы хайдах эмтэнэбиний диэбиттэр. Теория даҕаны атын ырыы буолу да? Дьэ бу ыйытыыларбыт наһаа элбэхтэр ол иһин ити били аллара тоҕо көстүө буола диэн билин аллара эфиргэ тахсыаҕа баһаалыста таһартыахха. Так, иккистэн икки ый кэнниттэн коронавирунан ыалдьыахха сөп дуо диэн. Өскөтүн билигин симптомы простуды, насморк, кашель, температура суох, бэйэбин үчүгэйдик чувствуйдуубун, коронавирунан ыалдьыбыт курдук буолбатахпын диэбиттэр. Иккис нөгүлүн ыалдьан сөп дуу икки ый кэнниттэн? Иккистээн ыалдьахтарын сөп ааһа. Иккистээн ыарыйдахтарына өссө уонна сурулларынан күүстээхтик ыалдьахтарын сөп. Оттон били ыараханнык диэн этэбит. Саха сиригэр ити 68 сыллаахха буолбут 86 сыллаахха били 68-69 сыллардаахха буолбут быһылааны эмиэ хайыллар эбит. Онно аан дойду үрдүнэн гонконгский грипп кэлэ сылдьыбыта диэн бу көрөөччүбүт суруйар. Ити ковидтан атыннааҕы буолуо да? Эн ону билэҕин дуу үөрэппиккит дуу? Ити ковидтан атыннаах ааһа. Ол иһин буоллаҕына ити гонконгский диэҥҥэ бу грипп вакцинатыгар ити туга баар. Ол иһин буоллаҕына бу вакцинация против гриппа диэҥҥэ бу туга киирэр. Против него. Харыстыыр эттиктэр бааллар. Көрөөччү кыттыһар, ону истиэххэ эрэ эфиргэ таҕыстыбыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Истэбит. Аха, здравствуйте, үтүө кэһэнэн. Здравствуйте, Ыйытыы биэрбиппит. Пожалуйста. Аха, бронхиальнай астмалаах уонна аллергиялаах дьоннор вакцина ылыахтарын сөп дуу, грипптэн утары уонна те ковидтан утары? Сөп, махтал. Бронхиальный астмалаах киһи уонна аллергията туохха холобура бу куриный белокка аллергията суох дьоннор обязательном порядке грипп утары быһыыны ылыахтаахтар, потому что кинилэр грипптаатахтарына ыараханнык ыалдьаллар ол иһин. Ковид утары эмиэ состояниелартан көрөр период ремиссия ылыахтаахтар. Ото чоҕуна билигин коронавирус утары быһыы суох буоллаҕына мин грипп утары быһыыны ылан кэбистэхпинэ коронавирустан хаххаланыахпын сөп дуу? Грипп утары быһыыны эбэһээт ылыахтаахпыт, аһа ылыахтаахпыт. Ону ковидтан харыстаабатар даҕаны эһигини грипптан харыстыыр буоллаҕа. Холобура, коронавирустаатаххытына, плюс еще грипптаатаххытына өссө ыараханнык ыалдьаҕыт. Ол иһин. Чэпчэкитик аһарынар соҕус гына диэ. Сөп. Вакцина оҥоһуллан, айыллан баран кырата икки эҥин сыл буолан баран бэриллиэхтээх дииллэр. Ол сөп туо диэн ыйытар. Оттон бу институт Гамалея этиллибитин курдук элбэх вакцина оҥорбута, ол иһин бу на основе аденовируса кинилэр Эбола вакцинатын оҥорбут буоланнар, бу ковид утары түргэнник оҥоһулунна бу вакцина. Уонна ханнык баар вакцина бу дьоҥҥо оҥоһуллуон иннинэ иһин биир регистрация ааһар, регистрация ааһан иннинэ бу атын элбэх киһиэхэ оҥоһуллар. Ол иһин бу регистрация ааспыт вакцина буолар. Аны бу дьиҥинэ мен тириһини оҕус ыйытыы дорообо алтуон үөһэ саастахтарга тоҕо атын вакцина биэрэллэрий диэн сөп. Вакцина үчүгэй буоллаҕына сахарный диабеттаах дьоҥҥо тоҕо биэрэн испэттэрий диэн ыйытар. Ол вакциналар туох уратылаахтарый? Тоҕо кырдьаҕастарга атын вакцина бэриллиэхтээҕий? Онтон бу гам-ковид-вак диэн на основе аденовируса диэн вакцина, онтон бу эпивак корона диэн векторный вакцина буолар. Бу тус-туспа эпивак корона алтондан хастахтарга көҥүллэнэр. Онтон ситэ үөрэтиллилик буолан буолу баҕар алтоннартан алтоннарыгар алтоннартан үөһэ дьоҥҥо гам-ковид вак оҥоһуллубат. Оччо алтоннартан үөһэ бэриллэр вакцина кэнники оҥоһуллубута буллаҕа дии. Баҕар онно туоҕун эрэ тугун эрэ учуоттаабыттара буолуо сөп сөптөөх доруобуйаҕа охсуута суох диэн. Сөп ыраах хоту улууска барарга мин вакцина туттарарым сөп дуо диэн. Вакцина хайыра? Вакцина ылара сөп хайаан да ылыахтаахпын дуо диэн ыйытар. Оттон хайаан да ылыахтааххын диэн буотах, пока билигин олох аҕыйах вакцина, ол иһин ити этиллибит категория дьоннор туруорабыт пока. Так, манна уһун ыйытыы бар, ону аҕыахха эрэ прививка куһаҕанын туһунан элбэҕи истэбин, медик буолбатахпын, сиэним үс сыллааҕыта прививка ылан баран өлө сыспыта. Саҥа вирус сити үөрэтиллэ илик уонна хантан вакцина айылынна. Ити прививка кэнники ракка кубулуйар диэн элбэхтэ иһиттим. Урут да истэр этим прививка тэбиитин диэн. Дьэ итиннэ эн идэлээх киһи быһыытынан өссө чүгүл көрөөччүлэрбитигэр үрдүтэн биэрэр баһаалыста. Оттон бу прививка оторор дьоннор иһин биир хаһан баҕар баар буолаллар. Ону прививканы бу обязательно порядке киһи ылыахтаахтар диэн этиллибэт. Эһиги хайдах федеральный законунан аккаастыыр бырааптааххыт. Ол гынан баран билиэх тустаахпыт. Бу туох баар инфекцияны барытын биһигини прививка эрэ харыстыыр. Вакцинацияланнахпытына биһиги бу вакцинацияланар ыарыыны ыалдьыбаппыт диэн өйдүөхтээхпит. Сөп, өссө көрөөччү кыттыһар истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө Доробой. Вопростаах. Бу вакцинаны зоб ыарыылаах киһи өптө. Өссө биирдэ? Баһылса телевизоргын кыччатан бараҥын саҥарарын буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Кыччатыҥ. Үтүө үтүө Аха үтүө кэһэрэ. Ыйытыгын. Алло. Зуб зуб вакцинаны ылыан өптө. Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр. Дьэ, зоб ырыла. Зоб ырыла. Онтон холобура постоянно эм испэт буоллаҕына уонна бу бэргиир бириэмэтигэр ылбат оттон. Туох эмин иһэрэ, это быраас көрүөн наада эмиэ предвакцинации. Противопоказания оҥоруллубат холобура. Метотрексат ылар киһи вакцина ылар дуо диэн эмиэ ыйытыы бар. Эм иһэр дьоннор уопсайынан с осторожностью ылыахтарын наада. Аха, холобура буоллаҕына, любой эм иһэ сылдьар киһи киһиэхэ буоллаҕына бу вакцина дьайыыта кыра буолуон сөп. Ол иһин дьайыа суоҕун сөп или вакцина. Ол сена итинник хроническай ыарыылаах буоллахтарына, эбэтэр бэйэлэрин ыарыылаах буоллахтарына, хин бир бырааска көрдөрөн баран бу маннык вакциналарга Бырааска көрдөрөн баран аха. Бэйэлэрин быраастарыгар. Бэйэлэрин. Отону билбэккэ сылдьар буоллахтарына, холобура ханнык туох ыарыылаахтарын туох эмит дьайыылаах тоннук ылан кэбистэхтэринэ Улахан дьайыыта суох. Сөп. Аны ити вакцина коронавирус бары көрүҥнэригэр антитела үөскэтэр дуо диэн. Ити уон көрүҥнээх диэбитим дии. Именно COVID-19 үөскэтэр. Аа, чуолаан бу билигин биһиги биһиэхэ Чуолаан бу билигин. Ааха. Сөп, ыйытыы наһаа элбэх биһиэхэ дьэрэ көрөөччү кыттыһар истибит. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дорообо, саҥар баһаалыста ыйытыгын биэр. Бу медицина эгэлгэтигэр үлэлиибин. Бу куорат олохтоох Миронов диэммин. Ол медицина үлэлиирдэн ыарыйдаҕым диэ, били ковид ыарына үлэбэр сыстаммын. Ол онно страховка төлөнөр дуо диэн, ону ыйытаабын. Ону Марианна Валерьевна билэҕин дуу? Страховка төлөнөрүн туһунан эһиги страховой компания бэйэтигэр тахсаҕыт, онно звоннугут, аха, онно сиһилии барытын кэпсээн этэн биэриэхтэрэ. Ковидка бары 100% ырыйдахпытына биирдэ тохтуур ыарыы дииллэр, диэчи төһө оруннааҕый дииллэр. Ити аан маҥнай оннук дэнэр этэ, ол гынан баран бу иммунитет 2-3 эрэ ыйга бу антителата баар буоларынан сибээстээн популяционный иммунитет үлэлээбэт диэн туохха түмүккэ кэлбиттэр. Ол иһин буолан вакцинация эрэ биһигини быыһыыр. Отучча били көннөрүйдэххэ маннык грипп утары быһыылабыт дьэ. Ол оннук курдук коронавирус утары быһыы буолуохтаах. Оннук курдуга. Уонна бүтэһик ыйытыы бу өссө биирдэ ханатыахха Марьяна Валерьевна хэп тоҕо диэтэххэ бу көрөөччүлэрбит араха хойутан хобууммуттар быһалаах элбэх да элбэхтэ хоруйбуттар ыалдьа сылдьыбыт киһи вакцина ылар дуо диэҥҥэ өссө түгэлэтиэххэ Ыалдьа сылдьыбыт киһи вакцина ылар, ол противопоказание буолта, ыалдьан баран, үтүөрэн баран 2 нэдиэлэ буолан баран быһыыны ылыан сөп. Уонна дьиҥинэн наһаа үчүгэй ыйытыы бар эбит. Сөп буолтуон биэстэриттэн үөһэ саастаах учууталлар быйыл вакцина кэлбэтэҕинэ үлэлэригэр тахсыахтара дуо быйылгы үөрэх дьылыгар диэбиттэр. Ол вакцина ыллахтарына биирдэ тахсаллар диэн этэ дии. Ааха. Ото быйыл учууталларга быһыы кэлэрэ хаарбах. Быйыл медиктарбытын медиктарбытын туруорабыт. Сөп. Марьяна Валерьевна, олус интэриэһинэй кэпсэтии буолан, оттон биһи көрөөччүлэрбит элбэх ыйытыыларыгар хоруйу биэрдиҥ дии саныыбын. Олус тэттиктик, ол гынан чуолкайдык. Оннуттан бэйэҥ бу этэргэ эт хааҥҥынан ол быһыыны ылан бараҥҥын билигин үөрэ-көтө олороҥҥун маннык хоруйдаабыккыттан кырдьык киһи ордук итэҕэйэр. Өссө биир көрөөччү бар дииллэр. Ону истэн кэбиһиэххэ дии, Марьяна Валерьевна. Саба пулаха истэбит үтүө киһинэ. Алле дороолорун. Дорообо. Аҕыһын биэстээхтэртэн үөһэ кырдьаҕастарбытыгар тоҕо вакцинаны урут биэрбэппитий? Холобура, эдэр быраас аҕыһын биэстэртэн үөһээлэргэ аҕыйах да штука хаалбыт кырдьаҕаска холобура киһи сатаан туран биэрбэт дуо диэн вопрос. Кырдьаҕастарга сөп, махтал. Дьэ, итиннэ сөтүгүл этиэххэ эрэ. Оттон инструкцияҕа тоҕоннук уруулаһыт мин кыайан вакцинаны айбатаҕым, ол иһин буону быһаастаах дьоннорбутугар пока бэриллибэт диэн уруулаһыт ону биһиги тутуһарбыт, тутуһарбытыгар эрдиибит. Ото кинилэр доруобуйалара этэргэ дылы били туох буллаҕа дии. Кэбирээбит кэмигэр онно иһин биир атыннык дьайын сөптөн сэрэхэчийэн биэрбэт буолуохтарын сөп. Оннуга. Эйигин олох ыытымаары гыннылар Марианна Валерьевна ол гынан баран тохтотуохха өссө да тахсыахпыт. Өссө даҕаны бу вакцина тула ыйытыылар оттон бу манна хуруйаарыҥ, эһиги хуруйаргытын тохтотумаҥ. Уонна түмүлүннэҕинэ иһин биир сөп түбэһиннэрэн ол ыйытыылары биһиги тустаах үлэһиттэртэн хоруйу биэрдэриэхпит дьаһаныбыт. Онон эйиэхэ махтанабын. Үлэҕэр ситиһиилэри Марианна Валерьевна. Махтал, көрсүөххэ диэри. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Онтон ааспыт нэдиэлэттэн дьэ биһиэхэ Анаабыр улууһугар ыарыы элбээтэ, Анаабыр улууһун туһунан тоҕо кэпсээбэккитий диэн элбэх көрөөччү суруйбута. Оттон арааһа биһиги Анаабырга олорор көрөөччүлэрбит суруйаллар быһалаах. Онон бүгүн балаһыанньаны билсээри Анаабыр улууһун баһылыгар билигин эрийиэхпит. Онон кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. В любой сфере можно столкнуться с коррупцией. Коррупция – не просто правонарушение. Она подрывает веру в эффективность государства и является прямой угрозой национальной безопасности. О любых фактах коррупции сообщайте на телефон горячей линии по номеру 50 70 70. Только сообща мы можем навести порядок в своем городе, в своей республике и стране. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Масштабный конкурс «Бриллиантовые нотки» в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» будет проходить в формате онлайн. Ждем для участия все творческие коллективы и отдельных исполнителей со всех уголков нашей республики. Инструменнарга сүүрбэ бырыһыаҥа диэри чэпчэтии. Макета перфоратор 7990 солкуобай. Уонна да атын тыһыынчаттан тахса инструмент арааһа 220 вольт маҕаһыыҥҥа. Дьокуускай куорат строительный рынок үһүс этээс. Көрөөччүлэрбит биллэн турар кыһыйаргыт абараргыт өйдөнөр. Ол гынан баран биһиги манна WhatsApp-ка кэлбит ханнык да нүөмэри тала олорбоппут, кэлбити тарбахпар баттаммыты барытын ария ариябын ыйыта олоробун. Онон ханнык бу мин нүөмэрбин олох суруйан арыйбаккыт диэн хомойор сатаммат, онно хамсанамаҥ диэн ыҥырабыт. Ол гынан баран оттон тохтоппоккоҕут ыыта турарыҥ тохтотумаҥ ыытыҥ дииргит эрээри аахпаккын диир көрөөччү эмиэ баар эбит. Олох анаҕын түһэримэ эн ыйытыыгын ааҕабын. Билигин биһиги бу биллэн турар барытын туттатына эппиэттиир кыах суох. Бу сип билигин ыйыттыгыт даҕаны ону барытын специалист булар кыахпыт суох. Онуоха оттон биллэн турар ыйытыыларгытын барытын бэлэмнэнэр, ол ыйытыыларга хоруйга бэлэмнэнэр диэн эмиэ бу экраҥҥа тахсыы диэн эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Онон эмиэ өйдүөх тустаахпыт дии саныыбын. Оттон билигин биһиги ааспыт биэриилэрбититтэн Анаабыр улууһуттан эмиэ үгүс ыйытыы киирбитэ. Анаабыр улууһугар балаһыанньа хайдаҕый диэн арааһа бу улуустартан тэйэ сылдьар көрөөччүлэрбит долгуйаллар быһалаах. Онон биһиги билигин сибээскэ төлөпүөнүнэн Анаабыр улууһа Эбээн Эбэҥки Далга национальнай улууһа баһылыга Иван Иванович Семеновтыын кэпсэтэбит. Иван Иванович үтүө кэһэнэн. Здорово. Аха. Иван Иванович, дьэ бу көрөөччүлэрбит эмиэ долгуйаллар, Анаабырга билигин балаһыанньа хайдаҕый диэн уонна бу кэнники күннэргэ ыалдьыбыт киһи ахсаана элбии сырытта. Ити төрүтү туохханый уонна билигин балаһыанньа хайдаҕый баһаалыста. Уопсайынан бу быһааскыттан ковид ыарыы биллиэҕиттэн уопсай республика таһымыгар тон уопсай би тэрээһин үлэ түмүгүнэн биһиэми үлэ ыыттахпыт оройуоҥҥа. Онно туох баар ити наадалаах маскаттан хагалаан медицинскэй препарат буоллун, оборудование буоллун барытын ыла сатаабыппыт. Онно оройуон даҕаны уонна ити алмаас анабар тэрилтэ көмөлөһө сатаатылар. Бу бу бириэмэ тухары. Ол гынан баран итиннэ субъективнай, объективнай причиналар бааллар. Уонна күһүн уоппускаттан иһин кэлээһинин түмүгэр атырдьах айын ортотугар массовай туох таҕыста. Онно итиннэ ыһыктааһын бааллар. Бу оройуон уопсай ылыммыт дьаһалларын толорботох түгэннэр иһин бааллар. Бу тутаах салайааччылар уонна бу ону билиниэххэ наада. Ол иһин бу оскуола оҕолоруттан саҕалаан отут Хаҕалаан ити билигин дьоммут ыалдьыбыт дьон бу бу срок устата ыалдьыбыт дьон 117 киһи билигин ыалдьыбыта бэлиэтэннэ. Онтон 47 киһи осто төрдөн бырыһыан осто өлөөччү икки киһи бар, онтон биирэ подтвержденный. Онон бэйэм көрөрбүнэн икки киһи однозначно ити ковид төрүттээх диэн ааҕына сылдьан. Осы ыалдьыбыттартан өтө нэһилиэктэринэн көрөн буллахха эбэҥки норуота хахалартын тэтбинэн олорон национальный нэһилиэк Саскылаах 89 киһи ыалдьан олорон Үрүҥ Хайаҕа 10 киһи органнар бөөлөктөрүгэр. Уонна аҕыс киһи Морхоҕор участокка Алмаза-Навараҕа изолируйданан баһаталлар. Тону Алмаза-Навараҕа разы туох таххыбата биир хыпыраннан турар ити дьоннор. Уже оһон отуру баспытын дойдулуулдара буолар. Так, билигин 71 киһи эмтэнэ сылдьар, онно инфекционнай отделениеҕа үс киһи ыыталлар, биир киһи Дьокуускайга оһон эрэ. Сан рейсинэн ыппыппын. Бу дьоннортон сыырбыга сытартан алта уонтан үөһэ икки киһи сыталлар, уоннаттан амбулаторно 65 киһи эмтэнэ сылдьаллар, дьиэлэригэр сытаннар, ол иһигэр 34 оҕо. Всего маны таһынан өссө контактнайдар диэн бааллар. Бу ыалдьыбыт дьоннору таймахтара. Оннук, оннук. Оннук дьоннор бу уопсай бу диагностика, бу анализ түмүктэринэн 300 бүөм киһи контактнайга олороллор, изоляция олороллор. Дьиэлэригэр? Ол иһиттэ үс да дьиэлэригэр олороллор, 301 киһи. Сааскылаахха 309 киһи, үнүн хайаҕа 42 киһи. Вот эти причинатын эттим. Аны туран билигин ПЦР анализка Дьокуускайга 824 пробаны ылан ыыттыбыт бу за весь период. Билиҥҥи туругунан 88 киһи результатын кэтэһэн олоробут. Оттон, Иван Иванович, сан рейскэ тигин оҥоһуллуута хайдаҕый, төһө түргэнник оҥоһулларый? Сан рейс ыҥырдахпытына түргэнник кэлэр. Түргэнник кэлэр. Онно вопрос суох онно. Ага. Ото уопсайынан өссө биирдэ этэбин, урут да этэр этим, билигин да этэбин, ити здравоохранение систиэмэтин наһаа туохтуур сыыһа дии саныыбын, тоҕо диэтэххэ, опять-таки оройуоннар биир бэйэбит үлэбититтэн эмиэ тутулуктаах улахан. Если оройуон балыыһалара бу Минздравы кытта тэҥҥэ заявочнай компанияттан хаҕалаан, уопсайынан туох наадатын туруорсаннар, ылар ылар улуустары тэһин киһилии дьаһанан олорор улуустары миэхэ аатахпын үчүгэйдэр быһыылаах. Ну, Миэхэ ол өтө уопсай кадр иһин тиийбэтинэ сибээстээн оттон ини проблемалар бааллар этэ. Ну, билигин кэнники бириэмэттэ балаһыанньа уларыйыах курдук туох тэрээһиннэр бардылар. Оройуон аатыттан бэйэбит амбулаторное отделениеҕа отдельный благоустроенное здание биэрдибит, временное размещение, уонна өскөтүн бу инфекционный Отделение эмиэ билигин Минздрав өттүттэн биэс койка бэрилиннэ, эбии икки койка эбии икки койка миэстэ биэрэллэрэ буолларыттан атын үлэһиэхпит бэрт буолуо этэ уонна оттон уопсайынан дьоннор ыалдьааһын ыарахан туруктаах киһи буоллаатта биһи отдельное эмиэ здание бэлэмнии сылдьабыт билигин благоустроенное эмиэ онон дьону койка место дьону разместигинарга оттон балаһыанньа баар диэххэ сөп Уонна буоллаҕына үрүҥ хайаны кытта Сибээс билин суоҕа булунна суол. Ох, ох, ол баар биһиэхэ. Биһиэ подушка курсируйдуур, онон биһи тугу дьон сырыытын быспаппыт. Онно эмиэ аналиһы таһа тураллар, ыарыһахтары эмиэ аҕалаллар. Онон ити подушкабыт улаханнык абыраата диэххэ. Бу кэнники үс сылга онон тохтоло суох практически круглый год. Тоҕус ый сылга аҕыс ый туһана олоробут ити подушканы. Өскөтүн ити хуоҕа буоллар бу субсидированный рейстэрбытын быһан ааспыттар, онно улаханнык оҕустарыы эбиппит. Ону билигин субсидированный рейси иһин биир кэтэһэн олоробут. Тоҕо диэтэххэ, все-таки надо авиа субсидированный рейс. Икки рейс көрүллүбүт диэн буолар, оттону көрүөхпүт, үлэлэһиэхпит. Пока бэйэбит подушка, судно на воздушной подушке муниципальный тэрилтэбит ити боппуруоһу быһаара олорор. Нэһилиэктэр иккардыгар. Онон коллапс суох ити чааһыгар. Иван Иванович, оттон эм хааччыллыыта хайдаҕый? Эм хааччыллыытыгар Саха фармация нөҥүө, аптекатын нөҥүө атыыга кэлэ турар. Ону оттон покупательская способность мөлтөх иҥин дииллэрди. Ону эмиэ көрүөххэ наада. Баҕар дьоннор ити маны сиэн айах санаамыктарга көрүллэр босхо эми баҕар кэтэһэллэрэ буолуо санааларыгар. Ол гынан итиннэ биир лимииппит уже бүтэн турар. Онон аптекаттан ылыныахтарын наада. Эм баар, уох диэн буота. Уонна оттон осенен туохтан тутулуктаах. Элементарнай правиланы тутуохха наада. Хэппи. Дьиэҕэ олоруохха наада, маскалаах диэххэ наада. Барытын бу уопсай уопсай олох быраабылатын игнорируйдуур буоллахпытына проблема таха туруоҕа. Ону хас биирдии киһи өйдүөн наада, хэпте олохтоох киһи. Сөпкө этэҕин. То этэххэ дьоннор добросовестный дьоннор хэпте бары тутуһа сатыыллар, оҕолоро буоллаҕына ол уопсай контакт оскуолаҕа баран бараннар, онтон уже эмиэ хаҕаннан бар. Онно эмиэ кыһыылаах, конечно. Дьоннор ким эрэ основной масса хайыыллар, тутуһаллар, но добросовестный дьоннор эмиэ бааллар. Олорун оннук туох оҥороллор. Онон нэһилиэнньэни конечно, муниципалитеттар биир основной үлэбит итиннэ этэрбит. Ну, пока штраф ылыныахпытыгар дылы өйдүөх быһыылаах. Оны билигин штрафтан кирэргэ ону мераларбыт бол. Уонна полициян кыттыган наада. Пока ну-ка тиийэрикпит. Сөп. Иван Иванович, олус үчүгэйдик быһааран биэрдиҥ. Биһиги бу манна Анаабыр улууһуттан дьайыытыылар киирбиттэрэ барытыгар сөптөөх хоруйбуттар буолуо диэн эрэнэбит. Онон үлэҕитигэр ситиһиилэри, Иван Иванович. Махтанабын аха. Онон дьэ кырдьык Анаабыр улууһугар мин иккитэ бара сылдьыбыт киһи буоларым быһыытынан айылҕата хайдаҕын, итиэннэ онно дьону-сэргэтэ тугунан тыынан, тугунан дьарыктанан олороллорун билэр киһи буоларым быһыытынан ис сүрэхпиттэн ыалдьабын уонна кырдьык өннө билигин Иван Иванович эппитин курдук бары бэйэбититтэн этэргэ дылы тутулуктаах. Онон доруобуйабытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһаҕын диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна билигин биһиги бүгүҥҥү биэриибит биир уустук тиэмэтигэр киирэбит. Онон көрөөччүлэрбит ити тиэмэҕэ эмиэ бэйэҕит санаалаах этиилээх буоллаххытына суруйаргытыгар ыҥырабын. Бу эппиппит курдук оттон республиканы сүппүт кэрэ аҥардарбыт элбэхтэ аймаатылар. Бу иһитиннэрии бары интернет ситимнэригэр, социальнай ситимнэринэн эмиэ киэҥник тарҕанан итиннэ араас сурахтар бааллар. Итиннэ барытыгар итэҕэйэр эмиэ биллэн турар сатаммыта суох. Бу куораппытыгар маньяк баар буолбут диэн ити эмиэ ити оруна суох диэн биһиэхэ анал идэлээхтэр этэллэр. Онон Дьокуускай куорат полициятыттан иһитиннэриини билигин болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Билиҥҥи туругунан полиция сотрудниктара сүппүт дьахталлар ханна баалларын быһаардылар. Кинилэр сүрүннээн аһыы утаҕы иһэн эбэтэр дьоннорун кытта айдаарсан дьиэлэриттэн барбыт буолуохтарын сөп. Сэтинньи аҕыс күнүгэр полиция 32 саастаах куорат олохтооҕо сүппүтүн туһунан иһитиннэрии киирбитэ. Сэтинньи 10 күнүгэр полиция үлэһиттэрэ сүппүт дьахтары билэр дьонуттан буллулар. Кини эрдэ дьиэтиттэн хаста да маннык бара сылдьыбыта билиннэ. Алтынньы 31 күнүгэр Автодорожнай уулуссаҕа турар дьиэтиттэн барбыт 19 саастаах куорат олохтооҕо сүппүтүн туһунан дьуһуунай чааска иһитиннэрии киирээтин кытта ол күн полиция үлэһиттэрэ көрдөөн булбуттара. Саһархай кууркалаах, төрдүн төрт саастаах Лермонтова уулуссаҕа олорор Дьокуускай олохтооҕо дьонугар биллэрбэккэ, Хастары оройуонугар билэр киһитигэр арыгы иһэ сылдьыбыта билиннэ. Маны таһынан полиция үлэһиттэрэ 73 сыллаах төрүөх Дьокуускай уонна 69 сыллаах төрүөх Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун буллулар. Хас да күн устата сибээскэ тахсыбакка эмиэ арыгы иһэ сылдьыбыттара билиннэ. Олохтоохторго сыһыаннаах туох да быһыы-майгы, быраабы кэһии тахсыбатах, кинилэри кытта хэрэтэр үлэ бара турар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу сүппүт киһи эрдэ хаста да дьиэтиттэн баҕа өттүнэн барар эбит. Мээнэ һымыйа сураҕы, информацияны тарҕатан административнай эппиэтинэскэ тардыллыаххытын сөп диэн полиция үлэһиттэрэ санаталлар. Сорох түгэҥҥэ холуобунай дьыалаҕа кубулуйуон сөп. Дьон-сэргэ сонуну, информацияны, сүрүн сонуну таһаарар сулууспаларга иһитиннэриилэригэр итэҕэйэргитигэр ыҥырабыт. Өскөтүн дьиэҕититтэн тахсар, ханна эрэ барар буоллаххытына эбэтэр тардыллар түргэҥҥитигэр дьоҥҥутун эрэтэр буолуҥ. Ис дьыала министерствотын пресс-сулууспата Филипп Тырылгин иһитиннэриитинэн ити туох даҕаны тыргылыманьяк суох, онон дьахталлар бэйэлэрэ буруйдарыттан, кинилэр бэйэлэрэ майгыларыттан, сигилилэриттэн итинник быһылаан таҕыста диэн өйдүөххэ. Онон билигин бу туһунан биһиэхэ уйулга уйулҕа үөрэхтээҕэ тугу этэрий, бу Уопсайынан, сиэр-майгы сатарыыта бу бэйэни хаччахтааһын олоруу кэмигэр таҕыста дуу, эбэтэр ити ыарыы кэнниттэн итинниккэ тиийдибит дуу? Бу туһунан биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит, онон кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Масштабный конкурс «Бриллиантовые нотки» в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» будет проходить в формате онлайн. Ждем для участия все творческие коллективы и отдельных исполнителей со всех уголков нашей республики. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидий в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работа в Якутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Бу күннэргэ республиканы сүппүт кэрэҥэрдэр сонуннара киинник аймаатын ухаттан кэрэҥэрдэр бу хайдах буолууларый бу билигин дьиэҕэ олоруу кэмигэр изоляция кэмигэр бу маннык общество буолла дуу эбэтэр олохпут бүрүкүтэ суох көстүүтүн төрүөтэ туохханый онон биһиги бу туһунан кэпсэтиэххэ бүгүн биһиги студиябытыгар уйулҕа үөрэхтээҕи уйулҕаһыт Афанасий Валерьевич Иванов ыалдьыттар баһылык Афанасий Валерьевич студия. Үтүө Үкэһэнэн. Дьэ, кырдьык, билигин бу Ис дьыала министерствотын пресс-службата иһитиннэриитинэн итиннэ бу холобура бу дьон-сэргэ санаатын кытары олох ураты буолла, утары буолла. Бу дьон дьон дьайыытыттан бу маннык сүттүлэр диэн этэллэр элбэх киһи. Оттон бөрүкүтэ суох кэриҥэ куһаҕан дьаллыктаахтар диэн ити этиитэ баар эбит. Итини холобура биһиги бу бэйэни изоляцияланыы кэмигэр олорор кэммит дьайыыта диэн этиэххэ сөп да. Онтон уопсайынан бу биһи олохпутугар пандемия кэллэҕэ дии. Онту буолла уйулҕа өттүгэр улахан охсуулаах буоллаҕа дии. Урут үчүгэй бат үлэлии сылдьыбыт дьоннор, үлэлээх, кэлэ бара сылдьыбыт, кэлэ бара сылдьыбыт, көҥүллүк сылдьыбыт дьоннор соҕотохтолон хаайтаран хааллахтара дии. Ол олох уларыйыытыгар уйулҕа улаханнык оҕустарда диэххэ сөп. Ол иһин элбэх киһи маннык ыгыллыыга кэллэ. Атыннык эттэххэ стрессовай состояние киирдэҕэ дии. Ол стрессовай стресстыы сылдьар дьонуҥ буоллаҕына уйулҕалара олох атыннык үлэлээн киирэн барар. Атыннык үлэлээн киирэн барар. Ыгыллыбыт киһи өйө-санаата атын, холкутук сылдьар киһи тээҕэр. Онтон холобур ити түөтэлэр үттүлэр диэн туурах тарҕаммыта дим. Туох ханныга биллэ илигинэ араас сурахтар бары тарҕаммыттара. Тоҕо диэтэххэ киһи уйулҕатыгар маннык биир феномен диэххэ баар, баар. Нууччалыыта эттэххэ, били реакция на неопределенность диэн. Ол аата туох эрэ биллибэт буоллаҕына, киһи буоллаҕына ыгыллан киирэн барар. Туга ханныга биллибэт буоллаҕына. Ол киһи айылҕата эбит, уйулҕатын айылҕата. Ол иһин буоллаҕына кини уолла ол ыгыллыытыттан босхолоноору ол хураҕы били маннык туох диэххэ эбий Күүркэтэр. Күүркэтэр уонна буоллаҕына буруйдааҕы көрдүү сатыыр. Буруйдааҕы көрдүү сатыыр. Уонна ким эрэ баҕар маннык эппит буолуон сөп, баҕар маньяк буолуо диэн. Ону иилэ хаба ыланнар дьэ тарҕана охсор. Ол аата маньяк эбит диэн буол, аата буолла били определенность курдук баар буолар. Ким буруйдааҕа уже көстөр курдук. Оччоҕо кинилэр буоллаҕына били ыгыллыбыт стресстара арыый намтыыр курдук буолар. Ыгыллыылара. Оччоҕуна буолла кинилэр хаддар уоскуйбут курдук буолалар, ким буруйдааҕа уже билиннэ. Ол аата кинини буруйдуохха наада диэн. Ол аата биһи уопсай общество ыгыллыыга киирдэ диэн ыгыллыыга киирдэ диэн этиэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына ханнык баҕар күүркэтиллибит информация ордук хаддары ылынар, уонна ордук хаддары итэҕэйэн кэбиһэр. Ити кыргыттар кэрэ аҥардарбыт сүтүүлэрэ хадер састартан көрдөх олох эдэр баҕайылар. Ди итини холобур эн бэйэҥ ити бүрүкүтэ уһук көстүүнү уйулҕа үөрэхтээх быһыытынан хайдах ылыгын? Онтон дьиҥинэн ылан көрдөххө биричиинэтэ араас буолуон сөп. Ол киһини бэйэ утары олорон кэпсэттэххинэ эрэ билэҕин. Ол иһин билигинэн били били этэрбит сабаҕалааһын эрэ курдук буолар. Ону мин була уопсай били социальнай көстүү курдук көстүүтүн быһаарыахпын баҕарабын. Онтон бу женский алкоголизм диэн баар дии, дьахтар иһэр Онтон уопсанан биһи уопсастыбыбытыгар дьахтар иһэрэ хаама алдьатыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, дьахтар онно арыгыга күүскэ ыллардаҕына эмтэнэрэ уустугун биһи медиктарбыт, учуонайдарбыт дакаастаан тураллар. Ол аата арыгы дьахтарга содула быдан күүстээх эр киһитээҕэр диэн дакаастаан тураллар. Ну, тоҕотун эмиэ биллэр. Ол биһи быарбытыгар фермеммит аҕыйах эбит, дьахталлар киэннэрэ ферменнэр аҕыйах, ол иһин ордук ылларымтыалар. Ону таһынан буоллаҕына, эр киһи этэ диэн быччыҥ буоллаҕа дии. Онтон буолла ити арыгыҥ буоллаҕына ордук били маннык туох диэххэ жировой клеткаларгар хатанар эбит. Он онтон тахсара ыарахан эбит. Ол буоллаҕына ол эр киһи уонна дьахтар этин сыылан көрдөххө жировой клетка дьахтар этигэр сиинигэр элбэх. Ол өйдөнөр, той да кини төрүүр оҕотун аһатыан наада, оҕотун этэргэ дылы маннык этин бэйэтин үүтүнэн хааччыйан улаатыннарыан наада буоллаҕа дии. Ол айылҕа оҥоһуута. Ол гынан баран уйулҕа өттүнэн ылар биричиинэлэрин эттэххэ маннык. Уопсайынан киһи тоҕо иһэрий диэн. Быһа диэн олох ис дириҥин ылан эттэххэ киһи эти дууһа ыарыыта буолар. Киһи дууһата ыалдьар. Тоҕо ыалдьарый? Ыалдьар биричиинэтэ диэн бу олоххо киһи туохха ананан кэлэр буоллаҕа дии. Туора дьоҕурдаах, айылҕаттан ылбыт күүстээх кэлэр. Ону араас биричиинэлэртэн оҕустаран хардара ол күүһүн хитэри туһаммакка хаалар. Тугу эрэ айыахтаах, тутуохтаах күүһүн кыайан таһаарбакка хаалар. Идэтин сыыһа талар, атын үөрэххэ баран хаалар. Миэстэтин булбат. Миэстэтин булбакка хаалар. Оччоҕуна буоллаҕына ол айылҕаттан кэлбит күүһэ хитэри хитэ туһаныллыбатаҕына ол дууһата ыалдьан киирэн барар. Ол дууһа Итинник түгэҥҥэ чо киһи хайдах көмөлүөхтээх бу дьиэ кэргэҥҥэ чугас аттытыар бар дьону? Чугас аттытыар. Оттон эбэһээт это улаханнык ылларбыт буоллаҕына ити специалистэр эрэ көмөлөһөллөр. Ама туран ол ол киһини это били Красная Якутия диэн баар дии. Онно ыытан баран ол хеттуонаҕас бырыһыана, мин статистикаҕа аахпытым хеттуонаҕас бырыһыан онно киирбит дьон үчүгэй буолан тахсаллар. Ол гынан баран, ол гынан баран төптөрү төннөллөр элбэх эбит. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххэ, ити ол арыгыһыт киһини эрэ кытта үлэ бу барыа суохтаах. Холобур, дьиэ кэргэҥҥэ арыгылыыр киһи баар буоллаҕына, ол аата дьиэ кэргэн барыларын кытта үлэлиэххэ наада. Ол аата причина дьиҥинэн дириҥ дьиэ иһигэр баар диэн. Ол Красная Якутия киирэн эмтэнэн таххыбыт киһи ол ол же дьиэ кэргэнэ кэлэр. Онно туох да уларыйбатах буолар. Оччоҕуна кини эмтэнэр кэмигэр бу дьиэлээхтэр эмиэ эмиэ ол наркологтар, психиатрдар, эбэһээт буоллаҕына психотерапевтар ити арыгыны кытта үлэлиир дьон специалистар эбэһээт буола ол арыгыһыт кытта буолбата дьиэ кэргэниттэн эһээлэригэр бэйэлэри оҕолоругар тиийэ барыларын кытта үлэлииллэр. Бары уларыйдахтарына эрэ ити ыарыы кыаллар. Ото билигин холобура бу пандемия кэмигэр олох фоновый стресс диэн аттылар дии. Итиниэхэ биһиги холобур хайдах бэйэбитигэр көмөлөсүөхтээхпит дьиэ кэргэн иһигэр. Дьиэ кэргэн Аҥардас ол арыгылааһын эрэ буолбакка, оттон этиһии да баар буолуон сөп. Бэйэ-бэйэлэригэр билэ эргэ бииргэ өр олорон, били урут үлэлии сылдьан аанньах хайабатахтан хал буолсуу баар буолуон сөп. Хадьара кэнники кэмҥэ арахсыы элбээбит дииллэр. Итинник түгэҥҥэ бэйэ-бэйэлэрин дьиэ кэргэнинэн бу эр ойох сыһыаныгар хайда булуохтаах? Итиннэ диэм. Итиннэ буолла уопсайынан туох буолуохтаах? Бэйэ-бэйэтэ болҕомтолоох сыһыан баар буолуохтаах. Ол аата буоллаҕа туох диэн диэххэ стресс буоллаҕына эбэһээт буоллаҕына таска таххыахтаах. Киһи таһыгар таһаарыах, иһиттэн таһыгар таһаарыахтаах. Оннук таһыгар таһаарбатаҕына ол стресс эбэһээт искэ оххор. Ол аата ыарыыга кубулуйар. Ол таска таһаарарыгар дьиэ кэргэнэ көмөлөһүөхтээх. Дьэ, ону хайдах көмөлөһөр? Ону ола хайдах көмөлөһөр? Биһим бу холобур билин хайдыы бөҕө барда технологическай өттүнэн. Араас гаджеттар, телефоннар, социальный ситим бөҕө тарҕанна. Ол буоллаҕына киһиэхэ дьиҥинэн ылан көрдөххө ити итинник итинник туохха ситуация көмөтө кыра эбит. Ол аата буолла биһи бэйэбэбити ылан көрдөххө тэйсэн иһэбит. Туохха көстөрүй? Урут ыал киэһэҥҥи аһылыгар олорон эрэ остуол тула олорон эрэ эт тылларынан кэпсэтэллэр. Телевизор суох, интернет суох, социальный ситим суох. Ол урут дьэ. Ол урут. Онтон билигин ол барыта кэлэн хаалбытыгар буоллаҕына дьиэ иһигэр бу дьиэлээхтэр бэйэ-бэйэлэрин кытта эт тылларынан кэпсэтэр кэпсэтэллэрэ да аҕыйаата. Өйдөөтүҥ? Ол аата буоллаҕына үксүн ватсапка олороллор, инстаграмҥа олороллор, уу чуумпутук аһыыллар, телевизор холбонон турар. Оҕолоро буола туспа интэриэстээхтик ютуб көрөллөр, кэлэн бииргэ да аһаабаттар, тус-туһунан кэлэн ким хаһан хайдах хатанарынан диэбит курдук аһыы оннук ыаллар эмиэ элбээбиттэр эбит. Ити уола кэпсэппэт буолуу түгэнигэр да ыгыллыы барар. Киһи ол ыстырыаһын киһини кытта кэпсэтэн алтыһан эрэ таһаарыан сөп үчүгэйдик. Ити биир ньыма. Ол аата буоллаҕына дьиэ кэргэнэ бэйэ-бэйэтин кытта сыһыана хайдах эрэ маннык туохтук уларыйыан наада. Аһаҕастык кэпсэтии барыан наада. Бу эр киһи дьахтары кытта, дьахтар эр киһини кытта үллэстиэхтээх тугу саныырын, тугу билэ этэргэ иһигэр туох баар туругун, иэйиитин, ол эмоциятын буллаады, уонна чувствотын диэн. Этэ үөрэниэхтээх. Ону биһи сахалар үксүн эппэппит. Үксүн бэйэбит илдьэ сылдьар кэмэлдьилээх дьоммут. Оннук дии били сэмэй хоҕустук. Сэмэй хоҕуспут. Ити дьигинэн буоллаҕына хоччу үчүгэйэ үчүгэйэ суох диэн. Ото ол оннук тоҕо буолбуппут диэн биллэр. Биһи тыйыс айылҕа үөскээтэхпит былыр-былыргыттан. Афанасий Валерьевич, ити ити тоҕо диэҥҥэ биһи бардахпыт наһаа дириҥэ. Билигин биһи бу пандемия кэмигэр олорбуппут уонча ый буолла. Бу кэмҥэ бичи бэрэдигэр аңаччылааччылар эмиэ уон ыйдаах отчуттарын таһаарбыттар. Сөп онно көрдөххө, буруйу оҥоруу аччаабыт, ол эрээри дьахталлар буруйу оҥоруулара эбиллибит диэн ити статистика көрдөрөллөр эбит. Холобура, бу республика прокуратуратын пресс-службата иһитиннэрэринэн 10% эбиллибит. Ити тугу туһулуур яһан көрдөххүнэ? Уйулҕа Ити туһулуур диэн икки причинаны мен этиэхпин сөп. Дигинэн олох дириҥ причината диэн биһи олохпут уларыйа турар билигин. Ити технология кэлэн киһи этэргэлы эт-хаан өттүнэн үлэлээн аһын булара этэргэлы уларыйбыта. Билигин этэргэлы улаханнык күүскэ үлэлээбэккэ эрэ киһи айаҕын ииттэр кыахтанар билигин кыахтаах кэмэ. Ол иһин буоллаҕына эр киһи уонна дьахтар сыһыана уларыйдаҕа дии, онно күүскэ. Дьахтарыҥ буоллаҕына эр киһини кытта тэҥҥэ сылдьар буолар. Тэҥҥэ үлэлэһэр буолла. Ханнык эрэ көрүҥнэргэ өссө ордук ситиһиилээх буолла. Ол дьиҥинэн үчүгэй сыалам үчүгэй буоллаҕа дии. Гынан баран атын өрүтэ диэн, атын өрүтэ диэн ол оннук сылдьар дьахталларыҥ буолла иһин биир стресскэ киирэллэр. Иһин биир стресскэ киирэллэр. То диэххэ били манны булар, талар, инники күөҥҥэ сылдьар дьахтар айылҕата буолбатах. Итиннэ эр киһи сылдьыахтаах. Ол оннук ити бизнеһынан иһин дьарыктаналлар дьиҥинэ элбэхтэр. Ол үчүгэй гынан баран иһин биир буоллаҕына дьахтарга эр киһи баар буолуохтаах, эр киһиэхэ дьахтар баар буолуохтаах. Кинилэр бииргэ холбоһон бэйэ-бэйэлэригэр этэргэ эр киһи сатаабата элбэх, онно дьахтар көмөлөһөр, дьахтар сатаабата элбэх, онно эр киһи көмөлөһөр, ону бэйэ-бэйэлэрин уоллаан хардарыта көмөлөсүһэн, Хадда бэйэтин били эбэн диэбит курдук били маннык биир кэлимсэ ыал буолан олордохторуна дигинэн ити айылҕа сокуонунан буолар. Оччоҕуна били этэргэ дылы холобура дьиэ иһигэр эр киһи арый үрдүк буолуохтаах. Онтон диэн оннук буолуохтаах диэн чопчу этэрбит сөп. Убаастабыл баар буолуохтаах эр киһиэхэ. Холобур дьахтар эр киһитин убаастыыр буоллаҕына, кинини сыаналыыр буоллаҕына, эр киһи буоллаҕа били айылҕаттан кэлбит күүһүн туһанан өссө ордук үлэлээн киирэн барар. Аны итиннэ утары этиим эмиэ бар дии холобура эр киһи подкаблучник буоллаҕына дьиэ кэргэн дьоллоох буолар диэн ити этиигэ хайдаҕый? Ити буоллаҕына подкаблучник диэн ити этэгэл сыыһа өйдөбүл сыыһа өйдөбүлэр. Буоллаҕына дииллэр. Буоллаҕына диэн ону буоллаҕына ити эбэһээт били норуокка ол эбэһээт утары турсуу диэн баар курдук күөн көрсүү курдук аныыллар. Дигин оннук буолбатах. Дигинэн киһи ыал эр киһи уонна дьахтар бэйэ мнениеларын диэн курдук санааларын учуоттаһар буолуохтаахтар, убаастаһар буолуохтаахтар. Ханна эрэ эр киһи уступаайдыахтаах, ханна эрэ дьахтар уступаайдыах, ханна эрэ боппуруоска. Оччоҕуна биир өрө тахсар. Биир эрэ өрө тахтыы буолбатах. Тойдакка буоллаҕына хаһан баҕарар эр киһи өрө тахсар, өскөтүн кини дьахтарын өрө тутар буоллаҕына, убаастыыр буоллаҕына. Дьахтар дьоллоохтук олорор, өскөтүн кини эрин убаастыыр буоллаҕына. Кинини икки өттүттэн убаастабыл баар буоллаҕына, истиҥ сыһыан баар буоллаҕына, өссө күүһүрэн кэлэллэр. Кинилэр паара буоллахтара дии. Оччоҕуна икки буолан сылдьаллара быдан ордук күүстээх. Энергиялара ордук күүһүрэн кэлэр. Оччоҕуна айар-тутар, үлэлиир үлэлэрэ ордук түмүктээх буолар. күүстээх буолар. Афанасий Валерьевич, манна бу көрөөччү ыйытарса бити аабатыттан сиэттэрин көрдөххө эдэрчи киһи ыйытар, стресспин таска хайдах таһаарабын диэн. Эти хаамай сөп вопрос. Тоойохха билигин буолла дьон үксэ стресскэ сылдьар гынан баран ити холобур боростойунан ити арыгыннан таһараатыыллар. Ити хаамай боростой ньыма диэн ааттыыллар гынан баран биир куһаҕан өрүттээх буоллаа дии. Ону уола уйулҕа сокуонунан атын ньыманнан эмиэ таһаарыахха сөп. Бастатан туран утуйуохха наада. Стресс таххар өскөтүн үчүгэйдик утуйар буоллахха. Ууну ханар гына диэн. Ууну ханар режими тутуһан. Дьон үксэ утуйаары сылдьан социальнай ситими көрө сытар буолар. Түүн бииргэ, иккигэ, уон иккигэ дылы олох көрө сыталлар. Онтон биирдэ утуйаллар. Сарсыарда уже эттээх туруохтарын наада, ууларын хамматтар. Оччо уже ыгыллааһын буолар, стресскэ сылдьаллар. Ити биир ньыма. Иккис ньыма буоллаҕына, киһи буолла бэйэтин этэгэл эт-хаан өттүнэн хамсаныахтаах. Киһи этэ дьигинэн хамсанарга анаан оҥоһуллубут. Ону биһиэхэ технология кэлэн хаалан хамсаммат буолан олорон хааллыбыт. Ол иһин буола ол былыр ото ол защитная реакция буолла ди стресс. Былыргы киһи алдьархай суоһаатаҕына стресскэ киирэр. Адреналин элбиир, оччоҕуна ол адьархаттан туора эһэттэн хахайтан ду былыргы этэргэлы кыылтан куотарга онтугата туһалыыр. Ол киһи этэ оннукка үөрэммит. Онтон буола билиҥҥи олохпутугар алдьархай хуоһаабат, хубу. Ол иһин буолла кыратык туора буолла да биһи организмы стресскэ киирэ үөрэнэн хаалбыккынан баран хамсаан таһаарбаппыт ону. Ол иһин хамсаныахха наада. Ол аата айылҕаҕа сылдьыахха наада. Хаамыахха наада, сүүрүөххэ наада, дьарыктаныахха наада. Киһи этэ били хамсаатаҕына, хаана сүүрдэҕинэ энергия кэлэр, стреһын таһаарар. Уонна этэргэ иммунитета да күүһүрэр. Ити иккис ньыма. Үһүс ньыма диэн били хас биирдии киһи бэйэтигэр тугу эрэ баҕарар. Төбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Интэриэһинэн. Интэриэһинэн. Ол тугу эрэ дьарыгын оҥоро сылдьан дуоһуйулар. Оҥорон бүтэн баран ол оҥоһугун көрө-көрө эмиэ дуоһуйулар. Ити эмиэ стресстан аһара таһаар. Ол аралдьыйыахтаах, сөбүлүүр тугар дьарыгынан дьарыктанан. Оттон ити холобура улаатан эрэр оҕолоох төрөппүттэргэ киһи тугу сүбэлиэн сөбүй? Һин билигин дьиэҕэ олороллор дии бу дистанционно диэн үөрэнэллэр барытын интернетинэн көрө-билэ олороллор. Оннук дьоҥҥо. Онно болла сөбүлэйим этэ били биир дьиэҕэ хаайтаран ааллахтара дии. Ордук ити таас дьиэҕэ. Онно ол оҕо хайаан даҕаны эбэһээт бэйэтэ миэстэлээх буолуохтаах. Хатанар буолуо хостоох буолуохтаах, хатаммат буоллаҕа ханна эрэ маннык туспа кини эрэ сылдьар, кини эрэ бас билэр территориялаах буолуохтаах. Оччоҕуна буолла кини буоллаҕына ол оннук миэстэтигэр кэлэн сынньанар. Бэйэтин границатын хайда эрэ чувствуйдуур. Бу мин хирим диэн, бу мин территориям диэн, манна мин бэйэм бас билэбин, бэйэм бэйэм бас билэбин диэн. Ол ордук били уйулҕа доруобуйатыгар ордук туһалаах. Ону таһынан буоллаҕына, это эппитим курдук, биһи стреһи дьону кытта кэпсэтэн таһаарыахпытын сөп. Били эмоциональный интеллект диэн баар. Бу биһи уопсан дьоннорбутугар эмоциональный интеллект намыһаҕа көстөр. Тоҕо омук иһигэр олох кыра оҕо эрдэҕиттэн үөрэтэллэр. Ол аата ол аата киһи билигин тугу чувствуйдуурун өйдүөхтээх. Уонна ону быһаара үөрэниэхтээх, уонна этэ үөрэниэхтээх. Оччотугар билигин холобура ити бөргөтө суох көстүүлэр ааспыт нэдиэлэҕэ буолбуттара. Ити киһи улаханнык хаҥырбат эрээри тустаах кыһалҕалаах дьоҥҥо ыарахан. Итинник бөргөтө суох көстүү хатыламматын туһугар оччотугар биһиги ити стресстэн бастаан тахсыахтаахпыт. Аха, стресстэн тахсыахтаахпыт. Уонна буоллаҕына били били истэр, билэр информациябытын хайда эрэ сиидэлиэхтээхпит. Наһаа элбэх социальнай ситимҥэ куһаҕан диэбиккэ да дьайыылаах информация бөҕө баар. Туһалаах туһата Туһалаах да туһата суох даҕаны дьон ону бүтүннүү барытын ылан иҥэринэн кэбиһэр. Ааҕар, истэр, көрөр. Онтон буолла дьиҥинэн ити гипноз диэн буолар. Внушение уонна гипноз диэн буолар. Инньэ гынан кинилэр бэйэлэрэ да билбэттэрин ыгыллыыга киирэн хаалар. Ити дьиҥинэн информация көннөрү дьоннор оҥорботтор. Ити эмиэ ыгылла сылдьар дьоннор стресстарын таһаара сатаан атын дьоҥҥо үллэстэр ньымалара. Ол аата тугу эрэ маннык кутталлааҕы атын киһиэхэ этэллэр, атын киһи куттанар, ол аата киниттэн ханнык эрэ стреһин, ханнык эрэ өрүтэ киниэхэ барар. Киниэхэ арыый чэпчээбит курдук буолар. Ол гынан ол киһиҥ буоллаҕына ыгыллыыга киллэрэр. Ол киһиҥ эмиэ атын киһиэхэ тиэрдэр, инньэ гынан улаатар күүркэттэн күүркэйэн улаатан таххар. Онтубут. Ол иһин буоллаҕына ити үчүгэйдик киидэлиэххэ наада. Үчүгэй информацияны истэ сатыахха Ото боростуой ырысыап тугуй онно холобура тугунехтааҕый киһи утуйары сытан дуу эбэтэр кинигэ ааҕыахтаах дуу уруһуйдуохтаах Үчүгэй кинигэ ааҕыҥ, уруһуйдааҥ, сүрэххит сөбүлүүрүнэн дьарыктаныҥ, музыка тэстиҥ, классическай эбэтэр сөбүлүүр музыкаҕытын, эбэтэр чугас дьоҥҥутун кытта сэлэһиҥ, санааҕытын аһаҕастык үллэстиҥ. Дьон холобур дьиэ кэргэн аһаҕастык кэпсэттэҕинэ барыларыгар били туох ресурс диэн баар, энергия диэн баар. Онтулара кэлэр. Күүс күүһүрэн кэлэллэр. Дьиэ кэргэн этэргэ маннык туга аурата даҕаны, психологическай климата даҕаны тупсар. Уонна хас биирдии дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥэ ресурс диэн баар. Ол ресурсу туһанан биһи үлэлиибит, ол ресурсу туһанан биһи айабыт-тутабыт, ол ресурсу туһанан биһи буоллаҕына стресстэн таххабыт. Ол аата биһи организмы күүстээх буолар. Эр киһи инники күөҥҥэ сөпкө этэр диэн ити эйигин этэллэр, оннук дьахтар эрин инники тутар ордук, дьиэ иһигэр ыстанар хайдаҕый диэбиттэр. Саха национальнай интеллекка кыра диэн. Сахаҕа эмоциональный интеллект кыра. Үлэ барыахта уопсайа. Бу маннык передача оҥорорго дигинэн саамай сөптөөх. Дигинэн биһи буоллаҕына уйул биһи дьоммут-сэргэбит уйулҕа кистэлэҥнэрин, уйулҕа сокуоннарын билбэттэрэ элбэх. Инньэ гынан буолла бэйэлэрин тустарыгар туһамматтар. Дигинэн ону бу курдук передачалары оҥорон элбэхтик бу нэһилиэнньэҕэ быһааран биэрэр буоллахха, үөрэтии, сырдатыы үлэ ыытар буоллахха, били уйулҕа өттүнэн билим улаатар буоллаҕа дии. Дьон билиитэ-көрүүтэ оччоҕуна буоллаҕына дьэ ити эдэр киһи ыйытта дии, стресстэн хайдах таххабын диэн. Ити кини билбэккэ сылдьар. Кини холобур ону билэр буолла итинник ыйыппат, уже билэр. Уже билигин стресстэн таххыбыт ырааппыт буолуохтаах этэ кини. Өйдөөтүҥ? Оччоҕуна буоллаҕына итинник үлэ бардаҕына дьон били маннык психологическай культурата үрдээн итинник араас куһаҕан суруктарга бэриммэт буолар. Иммунитеттара да күүһүрэр, бэйэлэрэ да бөҕөргүүллэр. Ол иһин буоллаҕына, кинилэр буоллаҕына били олоххо көстөр ыарахаттарын ханна эрэ чэпчэкитик аһардаллар. Бэрт түргэнник этиэххэ эрэ биир мүнүүтэ хаалла. Кэнники бириэмэ кыргыттар дьахталлар иһэллэрэ чаастатык көстөр көстүү буолла. Ону мин хас биирдии киһи ыал бэйэтиттэн саҕалаан бэйэ бэйэҕэ бэйэтин чугас эргининтэн саҕалаан көрүнүөн наада дии саныыбын. Оннук буолан Кэптээх этии. Ол аата холобур доҕотторун алтыһар дьонун Аха, бэйэ-бэйэҕит үчүгэйдик убаастабыллаахтык, болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахха наада. Бу билигин бу эпидемия кэмигэр бары этэргэ стресс өттүнэн стресс ыла сылдьар буоллахпыт дии. Ол иһин буолла болҕомто наада. Билбэппитинэн даҕаны дии. Бу күн аайы холобура ыалдьыбыт киһи ахсааны истэстэ, араас сонуну истэстэ. Анна Афанасий Валерьевич олус үчүгэйдик ырытан ыстаан биэрдиҥ. Бу манна элбэх киһи хуруйда, эйиэхэ махтанна. Онон эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри онуттан өссө даҕаны биһиги биэриибитигэр атын да тиэмэлэргэ көрсүөхпүт дии саныыбын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүн бу олоруохха. Афанасий Валерьевич эппитин курдук, кырдьык элбэхтик алтыһыахха, чугас дьоммутун кытта сэһэргэһиэххэ, кэпсэтиэххэ, социальнай ситимнэртэн кэлэр сонуну сураҕы сиидэлээн, үчүгэйин эрэ талан ылыахха уонна киэһэ утуйары сытан бэйэбит сөбүлүүр дьарыкпытынан дьарыктанаммыт, онтон дууһуммутун ылыахха. Чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.